Michael Lampe, apunta recientemente como diplomatico cultural pa Aruba. Den e nombracion aki tambe pa mi ta importante pa haci diferente reunion cu stakeholders nan, makers nan, esnan tur cu ta ya trahando duro den area cultural y e trabou ta encera, claro, pa cu nos por crea mas oportunidad pa e sector cultural internacionalmente, oportunidad cu tin afo pa e sector cultural den diferente area, no? Es decir, den relacion exterior como e base di cultura, pero tambe con ta conecta, yuda e sector creativo, artista nan, anto den overleg nan tambe cu nos por tin cu diferente instancia nan. Awe mi a wordo invita pa sinta den e loke ta e preparacion y structura pa con nos ta posiciona Aruba su cultura den e vierlanden overleg cu tambe tin mas den fin di aña aki y mi kier duna un danki na Departamento di Cultura, tambe na UNESCO y tur esnan cu ta presente awe pa asina por toch presenta y nos por a pone riba un liña un rato unda nos ta para pa loke ta posicion di Aruba relaciona cu cultura den vierlanden overleg nan aki y unda nos lo kier bay tambe. Dus awe ta un poco e orientacion unda nos ta para pa asina nos por sigui delinea y duna forsa na e area cultural den posicion awe den caso di reunion aki pa cu vierlanden overleg.